Nyan di rumoh sakét, lôn tangani keudroe, lôn lumpuh-lumpuh sampai jeuet tuwoe. Lakée kubu idéh, sabab hana pesawat, hana peue. Jadi, poh 5 geutelepon lé awak polsek nyan bak Aceh Seurantô. Jadi, peugah na awak Aceh meuninggai poh 5 lé masa, jadi ureueng saboh aneuk Toh di awak Aceh Seurantô, 20 boh moto, nyan rumoh sakét itangani lé awak nyan. Nyang peurtama lôn hana lôn visum, hana lôn otopsi, cuma visum luwa mantong. Jadi hana teurimong. Geulakée otopsi gobnyan. Jadi jih malam nyan dibuka lom. Nyang kali formalin jenazah kali bangun penting dibuka lom. Otopsi 4 jam baru teubiet hasil. Oleh teubiet hasil jih murni, Pak. Baru gobnyan disewa pengacara. Nyang awak Aceh Seurantô pih. Ah, Aceh Seurantô. Nyang intat keunoe pian 20 moto Aceh Seurantô di dari jih. Cuman di laén hana teupeue, Pak. Nyang dari dong nyang pih nada nyang jak. Lôn yue koordinasi si ngon mandum pat-pat nyang na. Cuma lagèe haba nyan si. Memang nyang jeuet pun cepat. Kejadian poh 2 nyang sam nyang ini keunan dekat-dekat. Pokok jih, kejadian nyan icok jih lé Polres. Ini keudeh ju u polsek, dari polsek baru ini Meureuke. Masih pertengahan barat jalan, ka meninggai. Meninggai jih dari lokasi u Polres, eh? Nyan na that muphom. Sampai peugah lé Polres. Na awak paih na watèe dari Polres u, bukan dari lokasi u Polres. Meuteuk hana nyebrang, mak hana jak u luar kota, beungoh ija teukuat woe. Keureuja jih meuteuk ka supir, baru 3 minggu tiga. 1 minggu beungoh. Padahal untuk kejadian nyan karena dikabari lé awak paih kan, lé awak. Bukan awak paih, lé awak gudang. Lé awak gudang. Ha, tapi bukan banyak. Ha. Nah, selisih paham ya dengan Hana. Alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala. Kebiasaan jih kiban, Kak? Poh 12 malam? Ka poh 12 malam ka sering tanyong ayah sagu. Biasa kan nanti malam ngon ayah. Jadi dia kan poh 12 malam ka tanyong ayah, ho ayah lôn. Kiban ipoh, awak pih deungoe-deungoe kan ipoh. Kiban ipoh, peue ipoh nyang lôn, peue masalah. Jadi nyan sabe deungoe masalah. Nyoe padub-padub malam awak lipah sabe-sabe dayah lagi. Ya, dari poh lumpoe jenazah lagi. Jadi lôn mohon nyan na bak YouTube nyan bèk lé na tanyong nyang darah. Jadi cok teuh kalon kan aneuk miet. Nyang peugah droe di rumoh sakét atau puskesmas? Nyang hai tangani, rumoh sakét, eh? Na tiep dak pun na rumoh sakét nyan? Na, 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 na. Artinya rumoh sakét dan puskesmas, eh? Kon, rumoh sakét. Nyang hana itangani kurang. Hai, inan ibu tu lé sabab golom gatot, golom. Maksudnya kupat belaka. Kepada Allah. Sama-sama. Na keluarga korban nyoe kan? Malaysia ini kan? Ban acara. Nama? Farel. Nama Farel. Nyoe siapa? Muhammad Fazil. Alihi wa sahbihi. وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي.